Ntawm no peb tuaj mus yos ua si zoov na, nyob rau teb chaws Hav Tais, mus sab teb chaws, yos ntxeev sab teb chaws Los Tsuas. Peb Hmoob toj siab tej nplej mas zoo li no xwb os, tsis zoo yam lawv cov nram nroog. Huab pw hav zoo nkauj heev. Kho siab heev na, nplej pib ua plab zom zaws li. Dej loj na. Dej loj heev. Neej nyob toj siab tuaj mus nrhiav noj, nyob rau toj siab ces zoo li no. Txhob muaj lub hauv tsag no ib chim los zov nas na, tab muaj lub hauv tsag no laj los. Ntawm no peb tuaj txog peb pw qhov no, los nag li. Lam pw no ib hmos kaj ntug seb cas laj rauv taws, lub caij ntuj nag tau plaub yos tsis hav zoov no. No peb tau laib ib tug nas, peb tseem muab hlawv noj, noj tag tshais tag mam mus yos ua si hav zoov tej. Twb koj nyob pem roob twb tsis laj ua mov. No, no peb tuaj txog no, peb pom ib sub tsaug nyob qhov no. Txav txav kuv quaj lub qhov rau lawv saib. No, lub qhov tsaug no, puag ta tuaj txog dhia nkag no, lub qhov no. Npaj siab saib, peb khawb ib pliag saib puas pom. Ntshe peb tseem nqa hlau tej tuaj ntshe khawb pas ntshe tob tob ntawm khawb tsis tau. Nkag tod pob, nkhaus tuaj tom tag os, khawb loj me lawm. Loj na. No peb tab tom khawb, tsis tau txog, ib pliag me txog, saib yog dab tsi os. Puag ta mas lawv tias tsaug tab sis no lawv tias fub kib no, tsis paub tias fub kib yog tsaug. Ib pliag me. Mus nrog tias, peb mas lam ua npias foom, tsaim li npias nraug, xwb zuag. Nej khawb no. Cia cov muaj poj niam lawv khawb lawv muaj zog. Peb cov no tsis tau muaj poj niam peb txawj xav tseg peb lub zog. Ces tej muab khawb loj ntsis mas khawb me aiv lawm. Saib na, nej npaj siab saib na, seb yuav yog tus dab tsi na. Peb pom kiag li na. Saib na, saib seb tus no muab puas tau. Nej npaj siab saib na. Tsis pom ces cia kuv mais kuai rau ho. Saib na. Khawb tau pom. Coj nej mus saib. Ntuj. No, peb khawb txog, xav ntshe yog lub qhov no qhov tsaug, xav ntshe yog tsaug no tab, khawb txog no cas yog faub kib, ntshe faub kib los nkaum hauv tib du du. Ib tug tsawg sav. Ib tug tsawg tus faub kib na. Nyob tod, tom lawv lauj los saib zoo li cas. Loj los me. Nej saib tsis nroo cas tsis tso. Faub kib ko, yus muab taub txiav taub qhov ncauj nws ib tseem ciaj nws ua tub yom. Ciaj ntev, ib hmos ib hmos tseem ciaj. Tsis tso. Dawb moj. Tub, ces lauj kiag pob tw no ces kuv ho. Txog nyob no na. Tus no ces kuv pom. Nyob lub qhov no. Tas peb tuaj txog nyob saum no dhia nkaum no. No, xav ntshe loj kawg kuj tsis yog me, faub kib no loj heev. Tau ib pliag me peb muab los seb. Ces kiag tes lauj na. Ua ka mas cwj. Ib niag tuav mas kiau tas li. Tsuas mas tsam ntawd cov phooj ywg lawv maj maj saib lawm. Cov phooj ywg hauv YouTube lawv tos tos na ho. Tos tom ntej tej hais ntawd, ham tsis lawv hais li tiag, lawv tias faub kib tom mas yog xob tsis nrhoo mas tsis tso no. Lawv pem dhau tus ua txav ces ua. Ob tug no vam li vam, taub hau mas tsuas sib nraus. Tau na. Loj tiag. No, tas nyob nkag lub qhov tsaug no, dhia mus hauv xav ntshe yog tsaug tab sis khawb no ces yog faub kib tsis yog tsaug. Saib zoo, faub kib qhuav, tus no tsis faub kib deg, tus no faub kib qhuav. Tuav kiag, tuav kiag kuj. Cov no mas tsis mam muab txhais ko taw txiav rau kuv. Ib chim mas yuav lub kuj khaum. Kuv mas yuav taub hau, kuv mas yuav sab ko taw. Yuav kuj khaum. Neb yuav taub hau, kuv yuav sab tes sab taw. Khaum. Qab qab los leej yuav leej ib qho saib tseem yuav qab qab thiab. Lub qhov lub no tsuas Xaus li no na. Yog leej twg yuav los ho tuaj yuav, tsis yuav ces ib chim ces peb muab ua haus cawv. Pheej yig tus no, xws li 2 lab 5 mas muag. No peb tuaj yos ua si xwb. Tus no hauv nej xav mus, nej xav yos los ntshe yos tsis tau tsis muaj na. Nyob teb chaws toj siab thiab nyob tej teb chaws muaj hav zoov laus thiab mas twb muaj cov Fab Kis no, tsis yog tias nws nyob tej qhov chaw es muaj muaj. Ntawm no tua ib phom nraj, xyov cov ib yam twg tas tsis pom tag, tua tau ib tug. Nraj nyob no tus nraj, tus no tsis laus tus no. Nraj ces zoo no xwb. Nraj ces no xwb, nraj ces yeej zoo li no xwb na. Tab sis tus no tsis yog mom laus me nyuam xwb. Ntawm no tsaus ntuj los peb twb los ua hmo noj, puas tas tus nraj tua yog tus no, tus tswv lauj kaub na. Tus me nyuam nraj. Ho tus Fab Kis kuv kuj tsis tau noj, kaj ntug sawv ntxov no mas noj. Fab Kis yog tus no. Hmo no tua tau ib tug nraj ces noj tus nraj, kuj tua laib ib tug nas no thiab na. Tus nas no kaj ntug tej muab mam noj thiab. Noj tus nraj ces txaus noj lawm. Los nag, peb chaw pw zoo no xwb. Nyob tau meem txom heev, cov txom txom nyem. Txawb hauv, ua rau kuv ntau. Txawb hauv mam mus nqa. Nyiaj swb pem toj zog ka xwb nyiaj pas pem toj. Khua ntsiab xi xwb. No peb noj hmo. Sawv daws nrog peb noj hmo. Txaj muag tsi. No yog nqaij, nqaij nraj.